Manipur University ki BC ani suba yaroi University asigi office sanjin tong da hang yaroi haiduna musuna luching ma mahiroi kyana sanjin tong da leba Professor AP Pandey ki official quarter da thomjin krei Professor AP Pandey na Manipur High Court tha ki petition sayat na leba na maram oiraga High Court ki double bench da refer tawkhre hayeng petition asigi hearing chatharaga ni Manipur da thog ba thawda wathok sing ase political parties sing na chawthong na ba hona ba gi mahutta laingak ta suggestion tawbiyo haina Manipur laingak ki wangang loi minister thongam biswaji na phongdokre amasung Manipur da base tawba Salai Holdings na Assam gi Nalbari district da lupa crore kaya tang sengat ki ba Northeast Mega Food Park tagi acha thau gi production na ba marketing tawba haunan na ba sem sab pun loi re Ma'am Kurumjari adom yengbir impact news ne hauze pungja se pawgi maroi paw sing miam da pijari Manipur University ki vice chancellor ani shuba yaroi University as office sajan thong hang yaroi haiduna Manipur University Students Union musuna luchingba mahiroi kyana sanjan thong laiba AP Pandey ki official quarter de thomjin krei University as master class ki pangthok kadaba department sing examination mahiroi sing tharoi haina so musu ki general secretary Laishram Kennedy na Pongdokre University asigi VC ani leibi yaroi haiduna masing yamlabu mairoi sing ngasi numijungba matung pung amatab matamda sanjen thong leiba VC gi quarter de thomjilaki mafam da hanadagi mairoi sing thomjilakadore habigi paw fangbadagi Imphal West Police amade Imphal East ki police sing na tongan ba mafam kya da mairoi sing lakpadu thatnan na bangai duna laiki mairoi sing aduna BC ki quarter tam changchilakpada Imphal East ki additional ASP na luching team man thatuna thamki mairoi sing adu thatun thambadagi police ka mairoi sing gi marakta chawna mukna ki mafam da kuina muknarba matung khongjang loi sing adu police na pulap phaduna Porompat police station puki khongjang adu biluching lakhiba musugi general secretary L Kennedy na Manipur University ki VC ani registrar ani laibigi mawong asina mairoi sing da chawna chamam na ba ama thoale mairoi sing ki career mangan na ba honariba VC Professor AP Pandey amadi registrar in charge ni haijariba AM Sam Kisobu mari lena ba authority na chapchab charak pidragadi hayeng da mairoi sing na master ki examination sing tha ba tuk lagani habu wafam phongdoraki Maram Zadraba Manipur, the Labaki Maram Zadraba, AP Pandey Amadi, Register in charge, Sam Kesogi, Maki Tangtaba, Mafama, Hybidi Lotok Pova, Kasi Akuna have a posita, Akoing Agitasan Hosere, Ako University, if you see my father, House Aduga, Nasi BC Quaterda. Akoi man na leibasi matik zade maram zade aduna akoi haiba laksabani adu ngasi akoi ema samari amadi competitive authority dagi ayaba ma bisi lothok diboba AP Pandey lothok diboba akoi ngasi phambaje halloi natraga akoi phage phabiro phuge bubiro akoi ngasi phambi sungan hallaroi asigi charang da kok diboba akoi paikha so thajaroi aduga akoi bisi so akoi thambirano competitive authority lothok biro haibase haijagi Mairoi singna VC ki quarter the thomjin dringai mangoinana Kanchipur laiba University asigi thongal mamang the Mairoi singna VC AP Pandey am the Professor M Sam Kisuki mitam sing mai thaduna protest tauki yamlabu Mairoi singna VC Pandey am the Sam Kisuki mitam mai thana makoi anigi mayokta kholau kya su lauki Mairoi singna mitam mai thabadanatana Life Sciences Department laiba Registrar in charge M Sam Kisuki kasu solon sinki Manipur University ki Vice Chancellor Professor AP Pandey na Manipur High Court petition am file tawkiba adu Pandey gi matang da leidiba chayena ba aduna maram oiraga khanaraga makha taba thabak lokhatna na High Court ki double bench ta refer tawkhrei hayeng petition asigi hearing tawragani sahi asigi August 13 ta MHRD ki Joint Secretary Commissioner Higher Education amade Technical Education Manipur Musu Muta amadi Musa yauna Chief Minister Secretariat ta Chief Minister amasung ma ki Council of Minister ga mamangda Kiba Memorandum of Agreement aduga mari lenana petition adu file torokibani petition adu Justice N Koteshwar Singh na single bench amada khanan bahina list torokibani adubu Professor Pandey ki petition adu High Court ki single bench ta emit tawbada petitioner oiriba Pandey ki matang leiriba chayena baduna maram oiraga khanaraga makha taba thabak lokot nanana bahaiduna refer tawkibani
Petition adu Professor Pandena mahakna duty tawbada athingba pire masung professional activities singda humiliate tawbire haduna justice pibinuna tharakhibani. Petition adu respondent singi manungda Union of India Manipur University ge registrar in charge Professor S.H. Dorendrajit MU through registrar amasung Manipur lengak su yauri. Vice Chancellor A.P. Pandey number Morgan Manipur University the Thogli Wathoga say RSS ki Thausil the Chatpa VJP na Khavai Khara Sabadagi University Asigi Makhada Mahi Tamlibu Mahiru Singi Punsi Manghan Manihana Communist Party of India Marxist Manipur Unit Maral Sirakli Pauna Kaitel Laiba CPIM Manipur Unit ki Secretary Ketrimayum Santan Fondor Kibada Manipur University the Oid Sarang Naba Piba Masi Loishin Naba Ministry of Human Resource Development ki Mihut Yauna Yana Serol Pina Krabamatunga Haidoktan Lerakpa Mahiro Singi examination ki fal Fauba Haidoktuna Ing Tapa Pibam Lakrabane Adubu inquiry Taudringa the VC Vice Chancellor A.P. Pandena September amadagi charge laure hana chirol thorokpadagi amuk irang lakpane Vice Chancellor in charge laina mahakna tawriba mathong huktab thawong asina University asibu masak thialle mahakna makha taraduna University amada Vice Chancellor ani leibai basi yaroidaba mane marmaduna mathong huktab Vice Chancellor asi lauthokna basi CPIM Manipur Unit na party asigi central leader singa Tana Duna Serol Tangatuna Prime Minister Amade Marilena Authority the Taksilagane Loinana Lamdamasiki Mahiroi Loop Political Party Amade Miamna A.P. Pandey Lautokna Bahona Bagidamak Changsilaka Kongjang Singda Saugatkani Haba Wafamsu Tamlaki. High film as a Mazikana, Hilapono Hamatamda, RSS ki, a quick dictate the Tabaktoba, BJP Nakanba, Makoigi, a quick musing a sina, Manipuri, Mazak Habekara, Sadana, Manipuri University, Makada, Tamiva, Sata, Lisinka, Maraiba, say, Masi, a quick Man and Navagi, a quick Tabak Hilo, really BC and Nise, a sea motor, Matung Taba, a quick Mayam and a Pamnatrava, around Tabakto River, a quick AP Pandi, say, Masimaki, Mafam, I say, Loktoba, Luina, Mark, say, we suspend of work, Loina, we dismiss Tonabagi, we Fuxangama, Saxin Bada, we Communist Party of India Marxist, so can Manipur University ki VC Professor A.P. Pandey Lauthokna Bigmatang the Manipur University community ga Manipur lenga kamadi MHR diga yana ki wafam ngak tabadagi matangda Manipur University community na changsilakpa khongjang khudimaka MSF na saugatkani adubu Manipur University community ki khongjang na khongjang sangsinwa matamda mahiro singi mahi masing tambada akaiba piroi da bamongda khongjang sangsin minna ba lubasina cherol amada apil torokli Manipurda Thokli Bathodo Wato Kudimak Lega Cinema Tamchan, Lotion Hona Ribasida, political party Kudimang Irang Southon Hona Bigimuta, Lenga suggestion Tobio Hana, Manipulanga ki Wangang Loy Oiriba, Works Minister Tongam Bishwaj and Fondo Cray, Ministry of Information and Broadcasting, Regional Outreach Bureau, Infal Sinduna Moirangi Ayane Memorial Holda, Numit Mangani Chumna Chatagaba, photo exhibition, Haudokpagi Tauramamada. Loinana India Lengak na Chai Mari Mafung Farapaki Pangtokpa Saf near Sahi Vikas ki Thoram the Saruk Yardun Wafamase Fongdoki Bane. Thorama to the Minister Makatana High, Levakma Saukot Pada opposition ki Taudang Chawi, Taudang Adukangna Afabatabakta, Mateng Pang Biwa Made Afabada, Tagat Pasu Haiba Paihana, opposition Bunakoin and Chaiki. Ngasiki Thoramaduda, Moirangi MLAP Sarachandra, Ministry of Broadcasting ki Additional Director General ASK Manvia IIS Yauna Miyam Sarugyaki, Regional Outreach Bureau ki K Soni Kumar IIS Su Thoramaduda Sarugyaki. Politicians Abu Leva Miyam, Sarkar Miyam, Aku Sarkar, Tarpum the land Yamuni, Soy Yamuni, Adu asoi pura tu budo ngani adu aran pura tu budo ngani problem da tapus solve koi adu sharpadi yamna aku bi positive aku bi leba suggestion positive le aku da tuanma aku innovatively aku da suggest aku ma ska na law to bi ma lai wo ya se da aku ni ka lai ni chi adu aku pura ma lai ko leba ki baro isu kudi ma chi ramya aku kuna da ro na tri wo ko na email wo ko na taw hai ko ni mo di ma mo Leva kamu tidak aku semua dah leva aku boleh di kita miam aku jauh pun sabun yang kan aku leva aku tinggal.
Manipur based over Salai Holdings na Assam ki Nalbari district lupa crore kaya chang semgat kiba Northeast Mega Food Park tagi acha thaugi production amadi marketing tauba haurgani factories ki trial run su tauba loire amadi production ki damak ready oire hana Salai Holdings ki chairman Samarjit Naringbam na maki economic advisor Miroslav amadi sekta ki lakpa investor singa factory yingsin machatpa matamda fongdorakli factory ase Northeast the khwaidik chawba khakta natana thau maru ton yankai takai bangami amade crude oil su ton kun refine taw ngami Vietnam Indonesia amadi Malaysia and singba Southeast Asian levak singdagi crude oil import tawna naba plans leire han amangna thamlakli Center daki subsidy chad kuntra fangduna sakiva factory ase Prime Minister Narendra Modi amadi Union Minister for Food Processing na sangabina naba tanja ngaiduna lerakpane misam miyamna Line Labour number Mamalda Fangangada Rubatawasi Salai Acha Tau Hana Maming Tonigan Hanasu Summers in Makataraki. Senator Bodori Akugi any crude oil miam sing say. It bigi any Vietnam, Philippines, Adi Indonesia, Moidigi, a queen crude oil, a queen Lauraga, Sida crude oil, Sigi, queen Laura Matunga, Sida quay Canada, refined of water. Raw material is a quick trial where production whole one. Over the book, Yauri we thank you whom say, was he picked on a Yawan. As some Makanas Hagaliba say, Asina Akugi Mati, about oil cake say, when Lauraga, many met Sakanawagi Muito, I know the period I have the gate, Moina, Sigi factories in Europe. Ruba, I could Sangana Vagisi already production the whole of it, over the book, Prime Minister gate, when I appointment Naiva. Prime Minister and Union Minister now, Sangabi, but in my have the Prime Minister. Summers in Maka Taraduna Salai factory in Tau Sunkrabumatung the Lemoriba oil cake tagi, Sagi Machinjak Semner Batarang Tob Hore, oil factory Sigihek Manak Sagaliba, animal feed manufacturing plant Amasu, Salai Holdings na Tankaya Malaysia Lehan of Fondorokli. Asumaka Sagaliba say, Asina Akugi Mati about oil cakes, when Lauraga. Many met Sakanawagi Muito, I know the period I have the gate, Moina, Sigi factories in Europe. I 50% of Andu. Aduga, Somnakanda, Asum Matim Catalise, Asina, Akugi packaging, Oina. Adu Dagadi, Sikran to the Punya away, packaging with all, see, packaging with all, packaging ham and other cutting. Nation I am na Nungbada aim sum artist kara de Sataraki Tawonga Communist Party of India CPI Manipuri State Council akan mamong the yaning the Fondor Pugalwena na Taudogasi Makatana Tokton Valangana Atu Matamda Highway Protection Force Lincoln of Taurang Piket Kadabanihan Takshilakli Hiramasigmatanga Iravat Vavan the Pangtoki Paugi Mipamada CPI State Secretary L Sotin Kuman Fondor Kibada Haukiba September Ohumda Tameng District Manung Channel Nungbada Nation I am Gikadar Karana Sathakiba Gihan Kangalakpa Madi Sel Matpaki Tawungas in a Naga Tabalam Singda, a nation I am not, Towning but the Taure have a takpane, Taudoga Sigmatanga, Langak statement Tokuna, Sadak Pinun of Honagani Haben, Yaroi, Tokrib Taudogas in a Han Benate, Logi Wang with the takes low the driver Kiakian Kangan Batanatana, Missimina Topuki Todo Power, Lakre, Maramaduna, Taudogas the Genevis sing Charak Pinun of a political party, sing you Acho Yoma Putok Nanaba, Pangtok Nanaba, Hotneri Hena, Mark Makatana Fondoroki. Nagagi lamda aikoina tawning matawgani adugo loinana masi Manipur gi lam nate haibana singba adugo loinana aikoi gi Manipur gi firan thetpa na singba aikoi tongan ba aikoi Manipur tamna chaliba koi gari sing da tawidaba sajat kayama sakhiba se masi aikoi Manipur State Council Bharat Communist Party na yam haksanna koi condemn tawi khatar pada mon thok tanaba maruina highway sing se masi fajana protection pinana bagi adugo loinana yamna tamthi basaja chatpa kambu sing se masi faraga akanba dandi pina bagi thabakaya press ta ngak to thopuduna taba majina sing paikhat pagi thok mayam sing se khoi tahunje Amaramda Haukiba September the Nungba Kaitel the Masana Masabu Nation I am Nihaja Muimberina Luja the Bawangang Sangang Sejinaki Bamade Sugi General Secretary the Furakibuki Tawongbu Joint Student Coordination Committee JSCC United People's Front UPF Manipuramade Northeast Students Organization Nishona Yaning the Fondorakli Nakalam Ramda Nation I am Nihajaba Mio Singh Nation I am not far ahead on social media ki kutang sandrok riba Mio Singh ado Nungba the Tokiba Todoka Haktang and Chenaba Mio Singham the Nati
मियामदा उत्साहबनी है महिरोई लुफ एम सुना थोप चेरोल फोंदोरकली लोनना लमदम की लैमायदगी मणिपुर की अपुनबगी सक्तमदा सिंगनरकलिबा अमदे थुगाइनरब होनरिबा एनेशन आईएम स्टेट असिदगी मरु फंगना मुथरनबा लमदम की मियाम पुन खुसमनरगा होनरसि हाना एम सुन मणिपुर की चिंग अमसुंग तमगी तोंगान तोंगानबा डिस्ट्रिक्ट कमिटी ब्रांच यूनिट अमदे इंस्टीट्यूशन सिंगदा हांगदोकलिबा एम सुगी बॉडी सिंगी मफमदा खुदक्तगी अलर्ट लाउथोकले हानसु चिरोल सिन खंगलकली नुंगबा की थौदोक्ता एमसुगी जनरल सेक्रेटरी द खुथारखिब मियोइसिंग लेंगा की मरी लेनबसिंग फारग चेराक पियो हैना थौबाल डिस्ट्रिक्ट मियाम की ओइब मिफम पांगथोखरे मिफम अदु सोशल एडवांसमेंट यूथ ऑर्गेनाइजेशन टेक्सम स्पोर्ट्स एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन सोशल लाइब्रेरी यूथ ऑर्गेनाइजेशन सोशल डेवलपमेंट एथलेटिक यूनियन खोंगजोम सर्कल वेटरन ऑर्गेनाइजेशन अमसुंग टेक्सम द लैबा मैरा पाइबी लुपसिंग पुन्ना सिंदुना टेक्सम मयाई लेकाय पांगथोखिबनै मिफम अदुना थौदोक अदुबु नुंगाइतब फोंदोकपग लोइनना थौदोक अदु लमदम असिगी महिरोई खुनाइदा अमदे मणिपुर मियामदा इकाइब पीबनि हाना फोंदोकनखि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 371 क्लोज ए अमदे 6 शेड्यूल मणिपुर चनब यारोई हाइदुना तंपा की तोंगान तोंगान मफम सिंगदा लेपतना वाकत मिफम सथनरी ngasisu United Committee Manipur UCM na changchilap khongjang ngasigi sarukam oina Kanchipur Thongju Singjamai Kaithel Supermarket Singamakha Liwa Lambi Singamatha Kakwa Moirangkhom Yai School na chingmam pham singda wakan mifam sing chathanaki wakan mifam sing ado lekai lekai gi maira pai bm sung club singna UCM ga khusham na duna chathaki banei wakan mifam loi singna Manipur gi apun mugi saktam kai bi yaroi India gi kang naib thawong yaning de hab na chingba thaba play card kaya su seasonaki Indian Army के अहम सुबह Corps Intelligence and Surveillance Unit CISU ना मखुद चंदुना हाथी खरब मतुंग मरी मखोंग खंगन खिद्रबा जी जितेश्वर एलियस जीपसी टीआई सतीश थौनाउजम प्रेम आरके रनेल मसुंग फिजम नाउबी अचुम वायल सथौ हैदुना ngasisu yumnam खुनौ कम्युनिटी हॉल द वाकन मिफम चथखरे हारिब वाकन मिफम से yumnam खुनौ मैरा पाइबी इसिंग थेनबी मैरा पाइबी लाइरोक कोम मैरा पाइबी इसिका मैरा पाइबी सिनाम मैरा पाइबी सिनाम कोम मैरा पाइबी अमदि खालोक मैरा पाइबी लुपसिंग सिंदुना चथखिबने इंडियन लॉ दगी सेक्शन 377 लौथोक लेहाइना सुप्रीम कोर्ट की वारेपु लमदमसे की थर्ड जेंडर नि हाइना थर्ड जेंडर सिंगना हराव फोंदोरखरे इंडियन लॉ की पुवारीदा सिंथानिंगाई ओइब वारेफ ओइगदोरबा जजमेंट असिबु हराव तयामना ओक्लदुना नुंगाइब फोंदोकपगी थौरमदु मेजर खुलदा लेबा मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोखिबने पाउमी सिंगदा वांगांगलदुना ओन मणिपुर नुपी मानबी एसोसिएशन की सेक्रेटरी शांत खुराइना एपेक्स कोर्ट की वारेफ असिना डेमोक्रेसी की वाहनथोक हेन लहल लहन फोंदोरखी माकना हाई इंडिया असे डेमोक्रेसी चटपलेबाक ओइजरबसु थर्ड जेंडर की सेक्सुअलिटी बु नमथबिदुना लाखले अदुमकपु असिगुमा वारेफ असिना अनोब मंगाल पीहल लहन सु फोंदोखी पनबयाई ngasi lebaga sida Supreme Court ki warep matungina Article 377 lawthokuna gay sex amade homosexual relationship legalized tawkrabane मसे मो 2011 दा मु रिक्रिमिनलाइज तौरेबा सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ना अदुदगिदी खोइना फेब्रुअरी 2012 ता सिगी जजमेंट से अमुक रिव्यू तौबियो हाइदना कम्युनिटी में हमने सुप्रीम कोर्ट ची अम थाबदगी मुन्ना खलकांदा मसिदी अखोइना लेरिबा अगेंस्ट द कॉन्स्टिट्यूशन द पीरिबा फंडामेंटल राइट्स सिगी मायोक्तनी हाइदना काय खुमनबा हाइबा मयाम डिग्निटी लव रेस्पेक्ट एंड देन प्राइवेसी सिगी मयाम से लोइनमक कंसीडर तौरब मतुंग दंगा सिदी पुंग तरागा मखाइद सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ना मसे सेक्शन 377 से लौथोपगी नुंगाइ बोइना खोइना प्रेस क्लब तक ऑर्गेनाइजेशन तगी लाप खोइ मयाम पुनसिलगा अखोइ से सेलिब्रेट तौजबा सुप्रीम कोर्ट तगी स्माइना खोइ दमक्तनी हाइबा खितंग मफम पिबिरक्तुना इज्जत लैरनी हाइबसु खनजै अदुगा खोइना सु मयाम सिदैसे ज्ञान तामिनरगा मिहोइबंगी मरक्तिनबेदा मिहोइबो ओइना चलकप मतमसिदा खोइना सु ज्ञान ताना इसा इसाना सिदा खोइगी चनी बखोंथांग सिदा अपनबा लैतबा खोइना सो काइबा तौबिदबा सिकक्तने आइना मे अप्रिन तगजनिबा
Lona Thinkrab Lalaulo Maoist Communist Party Manipur Board of Secondary Education Manipur ki Wathok Kamari Lenana Pung Nifunipan Fawi Manungda Board of Chairman in SARS Fam Thadok Traba Amade Mark Semtok Sanjin the Cheneriba Maral Labor Sing Serak P the Batokla the Akami and Sanglagan Hen Tamlakli Lalaulo Basiki Standing Committee ki Coordinator Kyong Han Mangang Tadrok Pachirol Magibatungina Langakna Board Mapung Fawi Chairman Amatu Matam the Hapnaba Honagadabani Hanesu Tamlakli Dikis organ donation haibadi mioibana siraba matungda haksangi saruk sing kathok lamba haiba hiramasida nomagi oiba awareness program ama ngasi pangthokre thauramadu Directorate of Health Services Manipur amadi Mohan Foundation Chennai na Indian Medical Association Manipur State Branch ka khusamna dura pangthokpani Lamphel da leiba Indian Medical Association Manipur State Branch ki hol pangthokki awareness program aduda multi organ harvesting aid network samna Mohan Foundation haina khangnariba lupasigi Country Director Lalita Raghuramna Mioibana Sirabama Masagi organ sing Katok Lamduna Mioika Gipunsi Kanma Yai Hiramasida Yumpam Oiba Minute Manga sang with film Mama Utkibagaluna Minute Kuntrarom sang Maki presentation Piki Mark Nahai Mioiba the Yauriba Haksangi Saruk Sing as a Hingliga Amadi Siraba Matamda Top Mio sing Gidama Katok Yai Aduba Siraba Matunda Lake Hidraba Mio Adugi Haksangi Saruk Sing Adu Katok Gisang as name Laban Madam Oiduna Donor Lake Tabaki India Housi Mio Lakaya Kidney Liver Heart Nuching with Tongan Haksangi Saruk Sing Donor Ngaina Sik Kayasu Yauri and Fondoki Mahakna makatana Manipur yauna awang nongpuk state singdagi mioi kyasu haksangi organ sing ngaiduna wana leiribasi kharada wedabasu kokna naba organ donate tawbugi local oiba program paikhatpagi mathau tai haiba wafum phongdoki. Hopefully, we will be able to start the organ donation program here. We will have an office of Mohan Foundation, but the most important thing is we need the support of the public. Without your support, nothing is possible. So under the Director of Health, we will have an authorization committee who authorizes. They do the interview of the donor and the recipient, and they have to prove that they are doing it purely out of love and affection and not for money. Because the Transplantation of Human Organs Act that was passed in the year 1994 prevents all commercial dealings. So living relations and unrelated people after the approval of the authorization committee can donate organs. So what we do at Mohan Foundation is to promote deceased organ donation. That is donation of organs after death. Indo Myanmar ngam khai paring da leriba no man's land da Myanmar amasung Manipur gi official sing na yengshin khrei ngasi upung tara tawa matam da Myanmar gi Saigang region gi manung chanba Tamu gi Deputy Commissioner Yu Min Thin Ong amasung Additional Deputy Commissioner of More and Bangkim na luching levak ani kanguna no man's land yengshin ki bani Tamugi DC mint na no man's land ase levak ani gi drug lalon masing na toina sejinai drug lalon bagi lambi oriba mafam ado lakshin na levak ani gi maikei gi mateng pinar na haina More gi ADC detection ki no man's land adugi More Ward number 5 ki mapada fatauti langsin ba adusu thingna na ba hona biu haiba wafam mint na ADC Bangkim thamlaki Wafam aduda ADC Morena Tamugi DC da drug lakshin na ba madi ako amot akai langthok pating na ba mateng pangani hana thazaba piki No man's land yengshin baduda Moregi SDC Technopal gi ASP DSP Taramathoy Suba Assam Rifles ki commander yauna lebak ani gi official kana saruk yaki Myanmar na More da amor akai sing pikthana saithokuna leiba ubadagi India gi Swachh Bharat Abhiyan mission da mateng oidan nabagi damak 10 bin kunthra mateng panglakhrei 10 bin singadu Myanmar gi Min Khan Myanmar Company Limited na mateng panglakibani More da leiba Border Trade Chamber of Commerce ki office da pangthok pacham thorama mada Myanmar Tamu Women Society amasung Myanmar gi Tamu Youth Network Mute singna 10 bin singadu khushina ki Dustbin Kusinaba Lakiba Myanmar Tumu Women Society ki President Onmar Winna Inkalakliba Mahiro Singh Naharol Singda Dustbin Sizinabagi Hainabi Tamanduna Luna Nana Leba Targati Lainatina Chienda Belabakama Orakani Lainatina Chienda Batanatana Myanmar Madi India Lebakani Miam Martasu Luna Nana Laina Nabigi Wakal Kalaktuna Nungsinab Helakani have from Pongdoraki.
Matang aswada break emalojage break ematungda sarugi anaba manamara moiraka hauki bachai ahum romase hawat kangkhat pangamdana lerak liba miyoyamagi report amade Manipur amasung malemgi tongan tongan ba ipau sing puduna lakchage impact news pu miking tatuna lebiu break ematungda mayambu amana tarapna ukchari loinana bulletin asigi makhata ba pau pijari Sarugi anaba manamara moiduna hauki bachai ahum lomasida hawat kangkhat pangamdana lerak liba Bishnupur district ki irengbam makha maning lekaidagi thingbaijam bijen sahi yangkai mathoin laingat kamadi miyamgi puning singsilakli anaba asina mara moiduna maki imung manung thengnariba khudong chada basangi matangda impact news ki reporter ilangbam musuktagi pawdam mama tamba ngamdaba miyoibagi punsi khongchatta thingbaijam bijen usuba amadi yum sabana maruoiba sinpham oiduna leirammi Mahaki masa nupa amaga masa nupi amaga laidi imung manungna phongdorakpada Vision 2016 dagi Bon TV gi anaba amana maram oiduna ngasi phawba lengba chatpa ngamdana hiplaga laidi ahanbada Guwahati da chattuna anaba asi pharagadi haiduna imung manungi postai yonduna kanna honajaki adubu Guwahati dagi halaklaba matungda Chel laitabana makhatana layang sathaba ngamkhidre 2016 dagi Manipur State Illness Assistance Fund dagi Manipur laingaki mateng phangnabagi damakta imung manungna kanna honajaki adubu hojik phawbui onadri haiba mateng adu phangdri bijengi imung manung mahaki ahal oirabi mamana lampen chana kaithenda mana masing yonduna imung puri Manipur laingak amadi lamdam asiki pukchel chawraba singna mateng pibirak tuna makhata ba layeng satharagadi bijengi anaba asi sungsoi soidana phagani haibasi imung manungi achet pathajaba leiri mana nara lebaje chahi humno phareba 2016 neineba sidagi makhata na layeng musung amdrina ngamdre sigi do thok tamne senthol lambi do leitramne subino nombi no jo leitramina mayamna yengbiraga nusibiduna government gi side gi mateng hitang pibinaba haijani aina laikai asida leiba priyobata sana samkauba nupa nurse amana Vision gi anaba asi yamna toina yengsinbiri mahakna phongdorakpada Vision gi imung manungi mi singna chenba chongba heitabana maram oiraga laingaktagi hojik phawgi oinadi mateng phangba leitri Chief Minister gi haksen gi tingbang haiba anowa scheme asisu Vision gi oinadi hojik phawgi oina phangba leitri land film asi adagmatik yengbudu yamna nuaitaba amakak oina uba da aina hidamsa hostel da pudraga timasi atop upan te leiroi saji leite haba pasaksi makhoina Hasana dam hai ai khotel pa suk suk lai si si lai habde gi adi targadi pradhan de gi nijra emne de gi nijra haba kanta ngakho ngakho ai gi lai minani ba kano sing da halda hangi gi na hai go to village haba mission am khak to da adi da koi kaka gi san pa ya mi ji ga ai ga targa samna raga ma gi disable certificate se phangba ya gadra disable certificate phang targadi khoi chief minister gi haksel gi tengbang gi card si phangani khalaga khoi sa sabani Thingbaijam Vision gi hojik oiriba phibam asida Manipur laingakna akhanaba miyeng sangbiduna anaba asi matam sana laengbagi matam oidibra haibasi wang hangngai oire miyamda pawdamjariba aisa elangma musuk maitai impact news irengbam India ki awang numpuk lamdam sing maruaina Manipur da ising isawnu chingba tongan tongan ba mausagi khal kai tharak pad ki thokpa laibak ti thodok kaya se thoandan bagi wakhalol da natural resources management and rural bio entrepreneurship in Northeast India haiba hiramasida brainstorming session amanga si pangthokre mausagi pothok sing asi ningtina session adaba amade makhoibu ngak sendura thamba ngamdabadagi isawnu chingba Kudong tiba thodok kya thokpani haina ISBD gi Director Professor Dinabandhu Sahu na phongdokre Institute of Bioresources and Sustainable Development IVS dina sinna tagyal da leba institute da sita pangthokba brainstorming session adu haudokpagi thoromda National Academy of Agricultural Sciences ki Dr. Anil K Singh na mausagi khal kaitharakpagi thorokpa khudam oina Kerala gi handak thokliba ichau gi matang na puthoktu na mausagi pothok sing Niyam chumna seasonal made ngak sener na tangai fadaba adu phongdoki brainstorming session adu haudokpagi thoromda athoiba mitunglen oiki ba Manipur Legislative Assembly gi speaker yumnam kemsana karigumba mausai khal ngak tuna thambagi thorang sing paikhalakpada ma ki maikai de gisu angam pamating panggani hana phongdoki
The development which is happening at the moment is quite haphazard. Mostly you have the constructions and unscientific way of exploitation of the natural resources. Northeast used to get very severe flood, and there are a lot of natural calamities because there is a strong feeling that there is a lot of mismanagement about natural resources. There is indiscriminate felling of the trees, indiscriminate exploitation of water, there is no conservation. At the same time, poverty level is also very, very high in many parts of this. When we are talking about the entrepreneurship, it is not only the entrepreneurship in the big cities, but we need to create the entrepreneurship in the rural areas. Biologically, this area is quite rich. So how we can utilize the biological resources and go for the value addition and create more jobs for the unemployed youth and the farmers so that they can. Amaramda Natural Resource Management and Rural Bioentrepreneurship Hiram the Nomo Yobakan Nainabaki Torum Amasu, Tagiel de Leba Institute of Bioresources and Sustainable Development, IBSD the Pantokre, Toramado, Manipur Legislative Assembly Speaker Yumnam Kiem Chana Hogdopuluna, Kana Nainabadu the Sarugaki, Kungangi Mafam Singda, Rural Bioentrepreneurship ki Miyang Tamduna, Bio-Waste Industries, Linkalaga, Lomi Singi, Sendok Hengalan, Honabakatanatana, Thavak Fangan bagi matang the expert singa Lomi singa Kananina ki. Marketing of horticultural produces high behiram da Lomi Singoiba, no magi training program Mangasikum Park Leba, Youth Hostel the Pangtokre, Manipuri Small Farmers Agribusiness Consortium Amsung www.freshesfresh.com Sinduna Pangtoki training program Adugama training program Adugi Matangda, Manipuri Small Farmers Agribusiness Consortium ki Project Coordinator MS Khaidem Fongdoroki Bada Lamdama Sid Lomi Singna Low Sing Oi Potokea Potok Nabasu Yon Pamamade Masa Soktana Liduna Tamnan Naba Mafam Laitabana Awabakea Tengari Kudong Shada Vasi Lairiba Makai Lomi Singda Double Income Hengal Naba India Government and Lakadar Basahi Lissing Ani Kunitoi forward the Tamliba Pandam Yobung Ngamloi Asuma Kudong Shada Basing Asi Kokner Naba Lomi Singda Karamna Potok Laiba Mahi Marong Putokadage, Karamna Port, Liduna Tamgadage, Amadi, Karamna Marketing, Taugadage Habagi Matanga, Kangan Bagadama training program as a Pangtok Bani Fongdoraki. Training program as a Marilena, Toan Ba, Low Singo the My Park Lavalomi Marisu, Kangatuna, Achambakudol, Piduna Punging Tawaki. Lomi Singna, Putoliba posing asi, marketing Yamna, Achauba, Kudong Sadaba Matenari, Panayamna Lomi Singna Port Putuagasu. Marketing Taudragadi Madugi Kanaba Pangde Maramaduna Government India gi Prime Minister gi doubling of farmers income by 2022 Haibasi Panayamna Lomis na Putogo marketing as a Kwaidagi Henamarueva factor Amoebana Mastita Matau Kramna Karamatam the Kariport Haraga Matau Kramai Tauragadi Gongani, Madu Yomatamda, Madu Potan Kramai transport Togani, packaging the Kramai Togani, processing the Kramai Togani, Haiba Mayam Punamaxi, Asigi, knowledge, Asi, Nasi Timbiti Palomi Sing Asida, Ikoina, Masigi technology Mayamas, impart only the Magda Sinzaba training program Amani. Plastic pollution effects and solution have here the norm of academic discourse among us Pangtokre, Democratic Students Alliance Manipur Sindra Pangtoki Batoramado, Sanjan Tong the Leba State Guest House the Pangtoki Bane, Mipamaduda, Tongan what if sing Loki, what if sing Adu Gimanunda, Lamdamas the plastic shijin Badagi, Oira Kudong Shadaba sing Tingnan Rabalangana, Kongkang Lokatpa, plastic shijin Abanaton pollution sing Gimatang the Miam the Park Sanabhap Tahanba, Malem Gimafam Singda. Sanaba Hokraba Waste Management System Manipur da su sanahan ba made Manipur lengang na su plastic sizinabagi tongan ba policy ma sem na ba state government ta takshin ba habi sing yauri Paumi Singh the Wangang Laduna Desamgi Organization and Coordination Secretary Somorjit Luang na conventional plastic waste na malemgi aying asagi khalda achauba akaiba pirak da maram ohelle masidanatana Plastic na health hazard thonba proper disposal tawdabana tumba ngamdraba plastic na city molan bana chingba problem kya thoale maramasna plastic ase gimahuta eco friendly oiba pambai lokhatna ba lamdamasi gi akhangai environmentalist amade marilena department singa academic discourse ase pangthok pani hana phongtoraki hariba koi plastic ki pollution sigi matangda khanaba aduga masigi chapcha ba ware ama lawra kanda manipur dagi
ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯍꯦꯜꯊ ꯍꯖꯥꯔꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯗꯦꯁꯥꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯁꯔꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ प्लास्टिक मरम लेरिबा कोई तोंब डिपार्टमेंट मैमनसु मियंग चंगबीदना मणिपुरदगी प्लास्टिक थिंगबगी खोंजंग असिदा कोई पुन चंगसिन मिनरस हाइजे देसाम मकैति अपील तौजरे मणिपुर लेंगा थंबालमरी कॉलेज ओइनाम की ओजा डॉक्टर एन जुगेश्वर बो कॉलेज असे की प्रिंसिपल ओइना हापी बगल ओइना डीडीओ की पावर सिनदुना हौजे कॉलेज असे थेंगनरे खुदोंग चादब सिंग असे लोइसिन बहोना बियो हैना कॉलेज असे की स्टूडेंट्स यूनियन थोपचे रोल अमद खंगलकले Rotary Club of Polo City Imphal na Government School Nipan Mathau Masa Khangba Afaba Oza Nipan da Nation Builder Award 2018 Khushina Khrei Award Khushina Bagi Thauramadu Chingmairong da Laiba Classic Grandi da Pangthoki Award Phangkrab Oza Singa today Wangkhai High School gi Y Punify Sagolban Upper Primary School gi RK Badal Brahmapur Upper Primary School gi Archana Oinam Mekola Junior High School gi N Somen Srivan High School की लाइफ्राकपम रंजिता इरोइसेम अपर प्राइमरी स्कूल की लुडिया रोंगमई केव ऑफ हाई स्कूल की मोइरांगथेम बाबुधोन अमसुंग नोंमैबुंग जूनियर हाई स्कूल की आर.के. जोयमला देवी ने Together we can make a different and great history. Their word is you will be the inspiration for the other teaching community to strive to work harder for making India a totally literate country. Let us all be the inspiration for the other and ignite in them the thirst to contribute to the total literacy mission campaign that RILM has. DC Technopol transport of Gimatang the Quathag Miam na Imphal More Lambi Van Tauragan and a Lautokraba Matunda, Ichamamade Border Area Committee Mute Kambu Singna, Quathag Mu Amata Yaudana, State Minister Unaduna DC Tamelong. DC Technopol transport tobagi matang da wari sanadana kwatha sengkot pagi matang amade border pillar number 81 gi matang da khanaramba amade lenga ki wangang loina miyam de lana paudalamba laibak thibne hana kwatha village authority na cherol amada phongdorkli loina isama amade border area committee na press meet tawduna phongdokli wafam sing adu kwatha miyam na khangde miyam na lana lawdana ba kwatha village authority ki cherol asin makatarkli Chinzak amasung punsi mahing namaram oiraga diabetes narak padagi ngakthok pangamnan bagi pandamda optimal diet and lifestyle strategies for management of diabetes mellitus haiba hiramda nomagi oiba national seminar ama pangthokre Home Science Association of Manipur sinduna seminar ado Zenims ki main gate opposite laiba hotel tantra da pangthokhi Thauramadu da thoibi mithunglen oina sarugya kibi Manipur State Women Commission ki former chairperson Dr. C.H. Zamini na phongdor kibada seminar asina maram oiraga khunai asigi punsi mahing afaba maikai da puraktuna lainatina kya adagi ngakthokpa ngamgani thauram asigi khungangi lamdasu paksana pangthokpa mathau tai haina phongdokhi Ngarang Ziribam de Laiba Civil Organization Karana Ziribam Higher Secondary School ki Education Subject ki Lecturer T.H. Inaubi Devi ki matak sirak liba Maral Singh adu yumpham yaudaba Semjin Sajinba Maral ni haina T.H. Inaubi Devi na thokpa chero lamana khangalakli Amaromda Ziribam Higher Secondary School bo numit humni boycott tawre haina Mairoi Karana ngarang media thong da phongdoki bo wafam adusu Mairoi apun waref nate maramasina chanaba yaro haina school asigi Mairoi Singh na thadorok chero lamada khangalakli Tourist spot ama oina sengat pagi pandam da Manipur ki puwari sagon aduna laklaba laisang hidden maril bu lu lanan bagi thabak haukiba August 13 tagi ngasi phauba laisang hidden protection and development authority na leptana chatharakli Kanchipur dagi lilong phauba da sandok li laisang hidden maril asigi akoi bada kanagumba miyo sena fataudi amadi amot pasing langthok pi kanwaina su authority asigi joint secretary okam Bhumeshwar na miyam da pauze lakli loina kanagumana fata hauti langthok lamba amadi akot amot akai tawsil lamba thengnarabade lupa lising manga fine tawbaga loina na madugi tekchak masa masana pujagadabani hana su khanghalakli
Andro Kungangda in Kalakliba, Naha Singna, Mayai Karabanisa, Paktakana Sijinar Kwasi Tingnan, Bigipandamda, All Andro Youth Club Association, All Andro Mairapai Association, Amadi, Eastern Scheduled Caste Students Union, Haukib August Kunmari, Dagi, Satarpa Drive Ta, Nisa Saba Muika, Fagat Pakamatanatana, Nisa Yon Muika, Amasu Kangam Lehana, All Andro Youth Club Association, Chirolamada, Fondorakli, Lunana, Lakli September 30, Makatan Androda. Nisagi mayok ta akan drive sanction bahawraga ni hanasu chirola sin makatarakli. Kuntra Nipan Suba State Open Case Prize Tennis Championship ki under 12 girls singles ki champion Maidingu Ningthem Chachanu Sanarai mana oibangam krei. Manipur Tennis Association ki miyang makha danga silampel pata leba officers club ki decor tab sana ki ba championship asige final da Maidingu Ningthem Chachanu Sanarai mana wide thoibi point Taruk Mari Taruk Ani the Mighty Piram Laga, champion Oibangam Kanglo Basigahan semi final da Y Toibina, Puja Saikumu point Nipan Mari the Mighty Pi Kibukalon and Anisuba semi final dana, Mighty Winning Tem Chachanu, Sanaremana, El Nandini point Nipan the Mighty Pi Bangamki. Nakalam Romda, Satari Tennis Championship Basiganda 14 girls singles ki final dana en Sarmina, El Linda point Taruk Ani Taruk Mari the Mighty Piram Laga champion Oibangam Kanglo Basigahan semi final da en Sarbina Y Toibi point Taruk Ama Lonana Anisuba semi final dana El Lindana Y Agu point Taruk Ani Taruk Mari the Mighty Bapi Bangamki. Amaram the Biki Sagol Semna Kuntranipan Suba State Open Case Prize Tennis Championship ki under 14 boys singles ki champion Oibangam Krei Manipur Tennis Association ki miyang makadanga silampel pata labor officers club ki deko turf sanakiba championship asige final da Vicky Sagol Semna S Aswajitpu point Taruk Mari Taruk Sino the Mighty Piram Laga Chathariba championship asige under 14 boys singles ki champion Oibangam ki Kanglo Pasigi An semi final da Vicky Sagol Semna Ice Sankar bu point Taruk Sino Taruk Anida Lonan Anisuba semi final dana S Aswajitna TH Niras bu point Taret Taruk Hum the Mighty Pi Bangam ki championship asida Nupamacha tennis Sanaroi Mapan Nasaruk Yaki. Kuntaret Suba State Level S Group and Inter-District Kerom Championship ngasi sumakata na sanari All Manipur Kerom Association ki miyang makada Singjamai Community Hall da chathariba championship asigi senior men's ki singles match singda S Ingwacha A Ravi Chandra M Madhav amadi R K Amarjitna makoi lamba singmu maithi pi bangam naki chathar gliba Kerom Championship asigi junior voice ki kanglupta KH Hirthik TH Mahesh KSH Joseph Sung Y Sanjit Mai Paki Bagalona Senior Women's Ki Kanglupta M Monica S Binita S Rosie Amadi A Vidya Mai Pak Ngamki Makogi Makhatab Messing Sanaba Sim Sabasu Loikre Championship asida Manipur ki tongan ba district sing dagi lakpa team tara manga dagi nupa macha sanaroi chama kun amade nupi macha sanaroi kun mathoi puna sanaroi chama nipu mathoi na saruk yari hayeng chathare Kerom Championship asigi makhatab match sing sanaragani. Kanglai bodybuilding gym tera sapam lerakna Ozagi numit kamari lenana Manipur ki tongan gym singi Oza singda achamba khudol pot kaya pidun ikai khumna bagi thoram pangthokre India ki oina 1962 ki September mangada India ki anisu president oikiba Dr. S Radhakrishnan ki mapok kumun kamari lenana pangthokpa haukiba thoram adudagi hauraga lepanaidan India pumda chathargliba Ozagi numida siga mari lenana mahiroi singna Maakpu makut makong paiduna takpi tambiduna masak naiba misakama ohenana ba sembirakiba maaki ozabu ikai khumnabu utpa oina anga makhudol pot kaya piduna pangthoknariba thorom asigi sarukama oina Kanglai bodybuilding gym tera sapam leraki mairoi singna sinduna ngasi ozagi numit asi pangthokibani. Handakta Indonesia ki Palembang da pangthokiba Taranipan Suba Asian Games da sepak takraw masana da gold medal lorokrba Indian team da saruk yaruba W Sanjek
थौबाल अचौबा मदी नुपी की टीम सरुक यारुबी सोइबम ओंबी रोनिता ngasi taram na okre August 19 dagi September 2 faw pangthok games adu da saruk yarub sanaroi sing adu ngasi Imphal International Airport thunglabaga miyam na harau taram na okhi loina sanaroi sing asi thawal achauba da leiba like mafam adu ki loop taruk BYDA SWO SDO EYSCA SDA VDO na punsinduna okhi bani Panba yabade handaki Asian Games aduda India ki mioi tarani thoina sab nupa ki team da Manipur gi nupa macha nipan amasung nupi ki dana sanaroi taruk na saruk yaru bani Thongju Kendra Kangkut A Manga Suba Thongam Sajo Memorial Mix Kendra Wise League Kam No Out Kang Tournament ki final changmangam kre ngasi Imphal East ki manung chana leiba kongbo makha nandabim lekai da leiba laikol kangsang sana kiba Kang Tournament se ki han semi final match adu da Thongju Kendra Kangkut ena Konthogjam Kendra Kangkut Panjal taramanga taramari da maiti piram laga jathari ba Kang Tournament se ki final changmangam ki Jatharak Kang tournament se da Manipur ki tongan Kendra Singh ki lakpa Kangkut tara humdoina group marito na kaidok tuna league match singda akan melamba tauna ki Works Minister TS Bishwajit ki sentang makada ibudo wangbren khana chawba Kangkut uche ko ne sinun jathari Kang tournament se ki hayeng sanaga da ba ani suba semi final da Yaskul Kendra Kangkut amadi oinam Kendra Kangkut ani na lamba taunargani Taret Suba Mangsa Tabam Ivoyama Amadi Puinabati Memorial Mix Kam No Out Kendra Wise Kang Tournament ta Kaisamthong Kendra Kangkut Mai Pakre ngasi sana ki tournament sik om Suba League ta Kaisamthong Kendra Kangkut na Sagolban Kendra Kangkut Panjal Tara Taruk Nipan da Maiti Bapi Bangam ki Census ki Director M Hare Krishna IAS amadi maki imumanungi senthang makhada singa mathakta leiba nandaibam lekai gi kangsang da chathariba Kang tournament sida Manipur gi tongan ma kendra singda gi lakpa punna Kangkut tara marina group mari thok na khaidok tuna league match sing lamba tawnari Manipur Kang Association gi mi makhada singjamai kendra Kangkut na sindun chathariba Kang tournament sigi hayeng sanaga da mari sub league ta wangoi kendra Kangkut amadi khundrakpam kendra Kangkut anina lamba tawnargani Matanga shada bulletin na say tension jadring ki mawin na headlines zamana thamjari Manipur University ki BC ani suba yaroi University asigi office Sanjan Thong da hang yaroi haiduna musu na duching ma mahiro kyana Sanjan Thong da lego Professor AP Pandey ki official quarter da komjin khrei Professor AP Pandey na Manipur High Court tha ki petition say na balaiba na maram oiraga High Court ki double bench refer tawkre hayeng petition asigi hearing chatharagani Manipur da thogi thawdo wathok sing ase political party sing chawthok na mahuna bi bahutta laingak ta suggestion tawbiyo haina Manipur laingak ki wangang loi Minister Thongam Bishwajit na phongdokre Amasung Manipur base tawba Salai Holdings na Assam gi Nalbari district lupa crore kaya chang semgat ki Northeast Mega Food Park tagi acha thau gi production na marketing tawba haudun na ba same sabapum na makloi re